Samson, Samson siddung inna di house wid di woman, and di woman a ask him question. How yuh so strong? Yuh see, that's why we as man, yuh know, we need fi think straight, yuh know. 'Cause man, let mi tell yuh, gentlemen, no disrespect, but we fool bad. Pretty woman can get anything dem want from we. Eh? So Samson, how yuh so strong? Yuh haffi tie mi wid rope. Dat nuh work. Samson, how yuh so strong? Eh? And finally, him lie down inna di woman lap and tell her seh, yuh haffi cut off mi hair. And then him fall asleep inna di woman lap. But God is a good God. Amen? God is a good God. Sometimes when you're under pressure, amen? Yuh see, that's why mi tell yuh seh Adam sin, yuh know, because Eve did pretty. Yes. And pon top a dat, di Bible seh she never really have on much clothes. Pretty woman, skimpy dress. Men, yuh haffi watch out. Yuh have to watch out. Hallelujah, glory to God. Yes. But I'm so happy. I'm so happy to be here tonight because, you know what? It's a hard road. And I notice you guys eating, I'm not eating because I have to look after the figure. Yes, I have to take care of the figure because, you see, nowadays, if yuh haffi tip over fi look pon yuh shoes, yuh have on too much weight. And I'm struggling with my weight, as you know. But God is good. I've been going to the gym. Mi go di gym wid mi friend and, yuh know, we work out and stuff. But mi stop go because him too show off. And the problem, I don't know if anybody here goes to the gym, but mi cyaan deal wid di people dem at di gym. Yuh have some thick people weh nuh need fi go a di gym, and dem a go a di gym. Fat people dem stay home, and di healthy people dem deh a di gym. And watch dem, watch dem. Yeah. Yes. And a do whole heap a something just fi show off. When mi go a di gym, mi just go siddung a one corner. And I only go di gym on Tuesday night because dem have pizza night. I'm so thankful to Remember when mi just come a foreign and mi get one work. Di first work mi get when mi come a foreign, somebody carry mi go all di way a Lehigh Acres, way up. 2 hours away, 3 o'clock inna di night. Mi inna di middle night a clean drain field. Yuh know drain field? Mi mother call and seh, "How yuh doing?" Mi seh, "I'm filthy rich." 'Cause yuh cyaan tell her seh yuh end up come a foreign a clean drain field. Then mi get a job as a landscaper. Mi call back and seh, "Mommy, I'm rolling in the green." Yuh haffi fake it until yuh make it. Amen? But I thank God that He called me into the ministry and I'm serving. Yes, I am serving. God is a good God. Yes, I am an official youth pastor. Amen. But, you know, I tell you already, you know, it's a hard job. It's a tough job. Nowadays, pickney nuh have no inclination towards Jesus. The Bible says, "Train up a child in the way that they should grow, and when they are older, they will not depart from it." Lord, help them. America train dem, di computer train dem, and everything else a train dem except we. And we have to be strong and vigilant, because to survive another 37 years, we're gonna need those young persons to come up and to put themselves where they're supposed to be in the kingdom of God. You know, nowadays pickney rough, you know. Nowadays pickney different. When I was a child, my mother, to punish me, she used to say, "Listen, yuh ramp too much, go inna yuh house, go find something do." Inna America, yuh haffi tell di pickney dem fi come outta yuh house when yuh a punish dem. Yuh haffi tell dem to come outta di house. 'Cause dem not leaving di house. Computer, video game, tablet, all these things, dem not coming. My son is 14 year old going on 40. And listen, I am old and antiquated to him. Di other day I drop him to school and hear mi now, 'cause yuh know mi a gwaan like mi cute, yuh know. "Okay, son, I love you. TTYL." Him seh, "Daddy, eh, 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 eh." Mi seh, "What?" "It means I'll talk to you later." Him seh, "Yes, I know, but you old. You're not supposed to do that. Just say what you say." Yeah. And then these nowadays kids, I cannot understand them. Like, for instance, my son, listen, yuh cyaan get him fi eat a slice of avocado. But every time him go pon di road, him want guacamole. It nuh mek him no difference. I don't mek him no wiser. I don't want avocado. He always giving me Jamaican food. Always giving me Jamaican. Weh yuh want? Guacamole. Mi seh, "All right, go on." I remember when my wife called me and said, "Honey, listen, the baby is coming." Mi get so, yuh know, nervous. Mi grab di phone and mi call 911. Mi seh, "Hello, hello, my wife is gonna have a baby. Send the ambulance. Send the ambulance." The lady was good to me. She said, "Calm down, sir. Calm down. We're gonna take care of you and everything. We're gonna make sure your wife is okay." And so the lady said, "Is this her first child?" Mi seh, "No, it's her husband." The baby nuh born yet. But God is good. God is awesome. You see, we are in the kingdom. We have a lot to give God thanks for. If every person here can use their memory and remember where you're coming from, you realize that today is better than yesterday, no matter what you're going through. I have this lady at my church in Jamaica, and she's one of those persons who inspire me. I would go to her and I would say, "Sister, you know, a whole lot of people just died in a bus crash." And she say, "Yes, the worst is yet to come." And you say, "Who even say that?" You go to her, you say, "Sister, you hear about the plane crash the other day over so?" "Yes, the worst is yet to come." And what she was saying to me is, if you think it bad now, look out, because it's not as bad as you may think. Today we want to thank God, because no matter the struggles and the hurdles and the war that we have been fighting, yeah, we still love him, and he has still been good. It reminds me of Jeremiah. Jeremiah says he has gone through a whole lot of stuff. If you read Lamentations chapter 3, eh? All these things I've gone through. And Jeremiah, in his mind, he's saying, "God, it's you who put me through these things. You are the one who put me through these things." But then he remembers something. He said, "One thing comes to mind. The steadfast love of the Lord never ceases, and his mercies will never come to an end. They are renewed every morning." Every single morning, God gives us new mercy. I'm so grateful because let me tell you something, America is a trying place. If you nah get new mercy, hallelujah. Some a wi barely can contain wah a gwaan wid wi. New mercies every morning. It is what keeps us going, what keeps us pushing along. I tell my pastor all the time, I say, "Pastor, we are at the place where we need more God in us." You know? It's like sometimes America draw it out of us and we nuh see God, you know, to worship him and praise him. And I know I'm sounding long-winded, but it's important to understand that in the joke, there is seriousness. We need more God in us. Yes? I'm grateful to God. I go to a church and my church is predominantly Jamaican. My pastor said, "Don't tell nobody seh a Jamaican church." But it's a Jamaican church. How you know seh it's a Jamaican church? My senior pastor in charge of security. And him a di electrician. Right now, mi leave him down deh a build one whole new sound room, him one. It's a Jamaican church. And him seh to me, "I want you to be the youth pastor," but he never tell mi seh di youth pastor work come wid janitor. Same way him give mi di Bible, him give mi di broom. But I love Jesus. And when you see a life being changed and transformed, it's amazing. When you can see somebody come around and say, "You know what, I was on a different path, but God has used you." You know, and I would want you to put your hands together for your bishop. Being a minister is not an easy thing. Not an easy thing. A friend of mine called me the other day, he's a pastor in Trinidad, and he said, "Listen, as bad as you think it is in Jamaica and in the US, come to Trinidad and you see what's really bad." Him seh, "Listen, people don't love Jesus, especially when a carnival time. When a carnival time, all inhibitions go." The other day, my neighbor, she goes to one of these big churches up here, and I see her putting on clothes to go carnival. And I said to her, I said, "My friend, aren't you a member of the church?" And she said, "Yes, man. But, you know, church over." And I said, "What?" She said, "Yeah, the Bible seh, seek first the kingdom of God, and then everything else can add." So she a go carnival after she go church. You see how people twist on the Bible sometimes? Eh? Mi see one lady, one of my good friend, and mi notice seh she have bleach between mi and she have bleach. And mi seh, no, she a tone. Yes, that a new word, tone. So mi seh, "My girl, your complexion is nice, you don't have to do that." She said, "Don't worry about it. Mi talk to God and God show mi inna Bible seh okay." Mi seh, "What? Which part inna Bible God show you seh bleaching okay?" She said, "Yes. Look inna book of Genesis. In the beginning there was darkness and God said, 'Let there be light.'" But my friend, he seh, you know, him in church in Trinidad. Carnival Sunday, him get up and him go church. And when him reach a church, only him and about two people inna church. And him seh, "What is going on?" But he seh, when you listen way down the road, you can hear the little carnival music, you know, tan, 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 tan. So him seh, "A wah really a gwaan inna it, you know?" And him seh, by the time him hold down him head fi pray and wait and put up back him head, the two people dem left. Him and one little old lady in the church, one senior citizen. So him seh, "Mommy, might as well we pack up and go because this, you know, it nah make no sense." But this lady was a strong woman of God. She said, "Pastor, listen, God has called you to be a shepherd. And when you are a shepherd, the Bible says you're supposed to feed the sheep." Pastor feel good. Him feel good about it. Him start preach. And him preach and him preach. Halfway through the message, she put up her hand. She said, "Pastor, not because you're supposed to feed the sheep, mean you a go give one sheep the whole a feed." Pastor lock down the church and he was upset. Pastor come outside and he go on the top of the step and he stand up and he look down and he see all these people in the road gyrating. And he was filled with righteous indignation. He said, "Listen, this is of the devil. You are moving up and gyrating like that. It is wrong. In the name of Jesus, you must stop this carnival." And the people dem a move and the music a play and the tan, tan, and tan, tan, and nobody nah pay him no mind. And him seh, "What did I say? In the name of Jesus, stop this carnival." But the music a pulsate and the rhythm a gwaan. And pastor up there and pastor seh, "In the name of Jesus, mi seh fi stop the carnival." Ladies and gentlemen, God bless you. And you have a wonderful evening. And I see you tomorrow in church.